Iti libro ti Mateo, Kapitulo 13, versikulo 18, kastoy ti mabasa. Dinggan niyo nga raw, ipangareg yagol mula. Nuuray siya sino ang makangag, kisao ang may papan ti pagarian, kag di na maawatan, umay didakas, kag parutin na tinaymula, iti puso na, dahil ito'y tinaymula, tidin na itidala. Nakapsat, at dada ito'y sao, nga ti ayam tinakay pundasyonan ti pamati, iti may sa nga tao inyarig, niya putay nga Isos, ako nana, ti may sa nga pamati, adda, nga naipundasyon manipod, iti igit, iti dalat. Daita, di baga na kakapsat. Isugat ti versikulo 20 ko na kat tinaimula kat itinaimula iti kasingitan kat itinaimula kadag iti kapatuan isod da ito'y di makangag ti sao kat dagos nga awaten na asiraragsa ngag saan anak aramot kat ti agpayag kat no umay tirigat wano pa nakitadanes gapu iti sao dagos amay tiko tinaybula iti dalan iti rabaw iti bato di pamati kunana awatan na nga siraragsak adagos iti tiyempo anang ngagna mayapan iti banghilyo ni Apo tayo na Iso Kristo. Ngag kunana iti tiyempo nga adda manipod iti dayta nga lugar. Umay iti panakangag iti sao anay ba amang padas amang dadal ti pamati anay pundasyon manipod iti abay ti dalan wenno rabaw ti bato. Umay kinkwana iti paragsanod. Anya ti gapuna saan ang nakaramot ti pamati na kapo taadda igay-igit ti dalan nga rabaw ti bato tinakay nagtugwan dahil ka pamati kat saan ang nakaramot karapsan. Saan nga nakaramot? Isu nga kunana ngapsat kinagayan. Ngem saan ang nakaramot kat di nagbayag. Kat no addaw may arigat wenno pan nakidadalas. Kapu iti sao dagos abay ti. Ti panagannad no sa dino ti ayam ti pundasyon ti pamati. Nang runa kadagitoy nga panawad tati trapaw ti kapusor pumigsa nga pumigsa kaputaw masiligan nga masiligan di panagmudo ti lubong kapag bibyagan tayo isot kapuna nga adda amay ulit nga may balag ti tunggal maysa kada tayo nga tunang anak ni Apo Diyos. Adda kat sao anangag
dagos nga nabarot, pimanaw, limise, imadayaw, anya tigapuna, ti pamati saan anak karamot, anay pundasyon, manipod, kiniapo tayo, nga Isus. Isu nga tidak itu'y nga daw, ay ayatan na kapsat. Takalauna itintayo panagyaman kiniapo Diyos. Taimay ti bagyo, nga na ito'y nga bagyo iso ti maysa, nga pakapadasan tiyak ko na ang mamati kiniapo Diyos. Katsapay, tauray ni imay ti bagyo, saan kumang at tirabaw ti bato. Iti na kay pondasyonan ti pamati, tapnon iti kasta, uray ni umay, dagiti nagduguma klase, amang padas amang dadal ti kasasad ti panagsurvey, saan tayo nga mananaw, nga isot nason mo apay, nga uray na imay ti bagyo, madaydayaw ti apo kakapsat, at datay pailang anak atakdar, apay katigapuna ti pundasyon ti pagmati, saan nga ti tao, saan nga ti sabali, no dikat ti pundasyon ti pagmati, awan sabali, no saan na niapo tayo, nga Iso Kristo, palakpakan tayo. Da ito'y abanag kalapsan. Nang runa ka nagituin ng panahon, itibiyang yung agtutubo, panunutan niyo, kitaon niyo, dagitoy nga natayangan, nga inatayo kinaamatayo, awan kay pailalang hindi, ngam addadan nga agserserbitin niya ako. Anya tidakkel ang maadal. Anya tidakkel nga isuro na kada kayo. Nga idin ko nga addada palang kadagitoy, nga adu dagiti naglasatan da nga rigat, ti kasasad ti panamati, kasasad ti panagserbi, kasasad ti pagribangan nga namidan, ng manaydayaw ti apo kasabsat, at dadapay lang nga makita tayo nga si tutukaw iti unag ti iglesia, kaya't nangasawan may sangabanag iti isuro na kin maadal apara kada kayo nga tutubo. Ngano kas ano iti pamati na gito, sapay tatakay kumamat nga tutubo, kasta kumamat iti pamati nga adda kada kayo nga makitan tuman dagiti sumarsalno akapututan nga dakay ito ti sumarno nga tumakder akamkaman anatidkar kinapudno iti ulag iti iglesia maraydayaw nga apudno. Iti versikulo 21 na versikulo 22, kat tinaimula iti kasita, isuta ito'y dumngag, isaw. Ngam iti agawa, ito'y alubong. Kinti panangalilaw iti kinabaknang, ligpasin na, tisao, kat saan ang makapagpunga. Kakapsat, maikadwa, nga inaramat niya putay nga Isus. May panggap no sa dilo, tinakaymulaan, iti pamati. Tunana, yung may isa na pamati na imula, iti lugar dagiti kasita. Kat irepresentar na nga ti kasikitan kaabsat iso tinubong a kinabakna. Nga iso dahi dyan, timang dadal, ityay pamati. No ti pamati,
kat adda anay pundasyon, ijay lubong akinabaknang, isugday ta tibang dadal kakapsat, nga mangpukaw kin mangyadayo, adagiti banbanat, nga aramidem nga agserbi kin ni Apo Dios, katigakuna, ti adda ti panpanunot mo, uray panawan, iti panagdaydayaw, panawan, iti panangitan tanaw, dahil tanagan nga iso niya po tayo nga Isus. Gabu ti kinabaknang, iso umuna, nga inka kitahin, kat awan ka, kadagyan amay bilang, nagdaydayaw, iso dayta, tinaramat niya po tayo nga Isus, nga naimula, manipod, iti kasitan, dayta, apamati. So ngay tinay tuwing aldaw, kakapsat tinagayon. Adda, kagiti naramat na aputay nga Isus. Nga balikas, awagas, iti pagsinyalan, no sa tino, tilugar, anak ay pasbigan, iti pamati, iti maysa, ataw. Isu nga tinaytuing aldaw, alayan taon na kapsa. Sapay, tatitunggal maysa kada tayo, saan kumang ati kasitan, iti agaw at tinubong tirasun kinggapo, namang padas amang lapad kinalpasan na pamate, nudikat, isu kumakite, iti tayo pagaramidan, iti banag amay paay, apakailayawan ti Diyos, tapnon, iti kasta, kakapsat tinagayon, saan ang madarahal, dayta nga pambati, nga iso nga inawat tayo, babaon iti sao, anang nag tayo, kadagitan alipon, ni Apo Diyos. Iti mauni kakapsat iso na ito. Ngan, versikulo 23. Tinaimula, tinasayaat, adaga. Isuday ito, tinungog, tisao. Kat maawatan na. Isu anantad. Iti bunga. Kat agbunga. Dagiti daduma. Iti saksangagasot. Kat dagiti daduma. Sak inilumapulo. Kat dagiti daduma. Sagkat lupulo. Tinaimula kakapsat. Tinasayaat adaga. Lugar anadamag. Ayan tidanom. Nga sisipan tinaimula. Napintas ti panagdaktal na. Napintas ti panagbunga na. Napintas. Iti panangimplementar na. Kadagiti banbanag apagrebigan na. Isuday to'y kakabsat tinagayon. Ti pamate alay mula kinaku tayo nga Isos. Ganguray ang niya. Dagiti banbanag ang nabasamak. Iti kasasad, iti panagbiag. Saan na nga panunutan. Dayjay sumina. Wano umadayo. Kim ni Apo Diyos analpasan atin natin na. Muyo kakapsat kita kanyo. Dahil ito'y pispo. Ano ti maitulong na? Anay ba? Noong nakaraan na linggo mga kapatid, umawit yung mga magkapatid Mindanao at Pilipinas. Maraming nag-react doon, mga kapatid. Yung reaksyon, yung mga kaibigan natin sa mismo. Sabi niya sa akin, Pastor Layag, mayroon ka pala yung artista na membrom sa Bitbiday. Ay, kako, ay yun, tama yun. Tama yung sinabi mo talaga.
artist tayo galing sa Mindanao at Pilipinas karon. Maraming nag-react mga kapatid. Gapuna nga apresyaret dagitoy ang kapsat. Katsapay adong tagduman ti panawaday nga maaramat na amausar nga mangipaay manen iti kanta mga kapatid. Kasi dahil dyan ti mangipakita kin mangipanaglag nga ti pundasyon ti pamati uray Sabino iti lugar apa pala no tinakay pundasyonan ti pamati kat dagang nga nagdanamag nga iso na po tayo nga Iso Kristo. Hindi mo makalimutan yun na magbigay ng maganda sa Panginoon mga kapatid kasi ikaw ay talagang tinanggap mo yun ay yung Panginoon ay talagang naimbag. Sila yan sila surusurok yung paunahan. Naimbag. Isang ka po na kakapsa. Kino kayo? Nung tinakal asa lutsot dito. Abay nga dagiti lalakay kin babakat at dadapay lahat. Yun ang talagang tanong mga kapatid. Abay nga dadapay lahat. Dahito'y isursuro kin Adam nga maadaw tayo kadakwada. Tauray ado dagiti bagyo nga imay kadakwada ti kasasad ti panagbiarda ngem saan da nga nagsalod ang nagserbi anya ti kapuna daga anadameg tinakay mulan ti pamati ket nagbunga da adagiti sa mga pulo sagdat mo pulo ken sagdat na pulo dagitoy abunga isuda tin batida atawid para kada tayo tapdon na kayo nga tutubo may sa kabanag na adal kin sursuro gain tuluman dagiti problema ti kasasad ti panagbiag saan kumang ay sunak itoy iti umdas gain tayo pagsanudan no dikat isuda kinte iti mangiturong kada tayo iti natitipkan apa mati apa nagserbe nagpuloy kinapo tayo nga Isus. Isu nga tinaytuy nga daw ay akan nakapsat ko na ang tinaimula tinasayat adaga isu tayo ito'y tinunggab pisao kat naawatan na isu tinangtad ti bunga kat dagiti bunga sagsanga gasot kat dagiti bunga sagsimplinta kat dagiti bunga sagtitrinta kakabsat tinagayan dahitoy itinbate ni abutay nga Isus abang tuladan kin pagwadan tasapay tadatay uma ang runa kadakayong ang tutubong putno kuma ang maisa kayunod nga sumarsarano ang nangitakdar tiyo ng iglesia kat mamatyak ay aton nakapsat nga nagita ito sumarsaranong obeng isudan tumat ti makita na abang tuladan kin pagwadan dagiti panag na inaramid yun ti apo ti mang benisyon isa una iti daytoy nga rabing ay iti daytoy nga agsapa na imbag nga aldaw tayo kakabsat ti garayon.